Lalu makan nasi. Pagi dapek yo. Mintak lah dapek malu. Makanan nipik-nipik lah. Banyak makan dulu. Jan lupo subscribe tu, Mak. Like, komennyo, dan share video ini. Salmi, angok baun jadi, ang kapalo bakuro. Adin sadang cinta kepadamu, Salmi. Mangan ko tinggan Salmi. Kada banyak aden mabean Salmi. Caro kayak gua rancak tu, anak. Rancak lumayan lah. Pado mintak pilih kamak aja mangamen lai. Mantap suaro mah. Rancak lah. Ngamen lu. Ih, aku cinta kepadamu, Salmi. Lagu-lagu Saudi tu lah, ya. Salmi. Ma urang tu, eh. Langang hari kini. Oh, Ali, sakali ngamen langang tu mah. Ah, ni, awak ingin manyumbang suaro emas apa? Ha, tu bila ado urang surang, ah. Turik tu. Salmi, aku cinta kepadamu. Salmi, Salmi. Assalamualaikum. Da. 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 Oh, urang ko. Da. Urang ko, urang. Bapin tu nyo. Oi, oi. Bang ngamen, Da. Ngang ko. Ngamen. Ngamen. Dulu, Da. Dia lagi sakik garaman, Da. Tu aku, tu garaman sakik kan sarong pakai. Eh, nah, dangik ko hari di ko. Ha. Dingin dia. Iyo, angek dah. Dah ngamen ya. Ah, gua, gua lah. Ada dulu lah, ngamen lah. Salmi, aku cinta kepadamu. Salmi. Ah, YouTuber, nak. Ah, yo YouTuber angko mah. Ngamen, ngamen yang main YouTuber. Ah, betul mah, YouTuber. Mah, mah kamera. Merah, kamera. Oh, merah ko. Aduh, YouTuber gini. Mah kamera ko. Hah? Aduh, lah ni YouTuber lah. Mah, mah kamera. Kamera mah, aduh. Aduh, ni YouTuber. Eh, YouTuber. Anda pengamen gini ya. Ah, prank ko mah. Yo nah. Ada YouTuber. Ah, prank deh nah. Pikir tak ada. Eh, atau ambo, ado satahu den nah, ado caliak di YouTube. Ah, urang pengamen-pengamen ko mah. Nyo buru-buruan suaro, nyo emang buru. Buru-buruan suaro, eh. Ah, beko rancak dia. Jaleh ado mangamen. Ah, iyo nya. Piti, pado piti kamak je ngamen lai. Ah, YouTuber mah. Damam. Damam. Mah kamera nyo, pilik nang mah. Ampang nang masuk YouTube ang tu ah. Lah, ka mau iko deh nah. Ada lagu dia lah, cas ada nama tu itu deh. Alah, den demi YouTuber tu. Den demi yang masuk YouTube ya lah. Belum tidak. Ha. Ha, tu ah. Banyak lah, Mak. Ah, ambil lah. Ah, dah. Kasih lah. Eh, baik lah. Ya. Ah, YouTube deh nah. Dah, dah, dah. Baik, baik. Lah banyak lah si utak gini. Tapi gua lah ado pitih banyak dapek. Tapi bilo juo ni mapeng urang ko dah. Salmi, Salmi. Lamo lah ko, Bos. Saba dua. Dari tadi nunggu lah ya. Alah bapancan tu. Cirik batu. Tu dong. Belajar lah. Sibuk lah. Kamu mana, Bos, eh? Mak, eh, Bos. Bos. Ha. Bos. Eh, di bawah, Bos, Bos. Alah, dak tahu dah. Kecewa di mana, Bos, tadi? Itu kecek di bawah. Tagak, Bos. Elok-elok lah. Manga lai ko, Bos? Ka base camp. Ma base camp, Mak? Siko. Siko ka siko se, ah, Bos. Tak ado base camp nan lain lai. Tapi awak preman mah. Ka bawah lai. Nah, itu duduak tu lah. Alah, alah. Bos, siko base camp, Bos, ya. Bos. Ah. Bali rokok, Bos. Rokok, rokok lai. Nampak lah mabuk ah. Mabuk ah? Mabuk angin. Iko naiak ndak bisa, Bos. Alah, kayak di bos yo mah. Hah. Habis biji tadi. Dek. Oh, Dek. Hai, Bos. Bali nasi lai. Oh, iyolah, bali nasi je, Bos. Jan ka dibali nasi tu. Ah, nak apo tu, Dok? Apo tu? Utang tu inyo lo. Utang? Eleh awak kurang tanamo, yo. Bos nan tanamo, yo. Apo, Wak? Awak paling hebat. Iyo, awak turuik sinan ko mah, malah ni usi, Wak. Urang makan ladiang ni. Yelah. Awak tangan kosong agak awak, Bos. Ha, dah tu awak tunggu surang lewat lu. Ha, ko baru awak bali nasi ko, Bos. Iyo, jangan, jangan, jangan. Eh, serius mah, tunggu urang lewat lu. Ndak ado awak pitih tu. Kok ado pitih ni, alah awak bali lo apo mah? Ah, buek goreng pisang. Salmi. Salmi. Ha, dak ado urang, ado urang ah. Kan ah, dia ngamen tu kan banyak juo prestasi lah tu. Ah, korek lo lagu Salmi. Bos. Ah. Mangsa, Bos. Ah, ajar lah. Gitar itu ah. Tak jual lah, Bos. Pasti gitar kan. Salmi. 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 Ah, tu ah, dah ngacek bos tu ah. Tu suka. Eh, balik. Tu suka. Tu. Nah. Salmi, oh Salmi. Cak lah. Lagi yang kesempatan sakali lai, yang sabana-bana balagu lah, lah. Oh, balagu. Buek utak den sanang, bos den sadang mabuk tu mah. Buek tangani yang beko, ha, baru tahu untuang. Balagu ya. Ha. Ah. Danga dah. Danga, Bos. Salmi, aku cinta kepadamu, Salmi. Oh, Salmi. Ma bayaran dah? Bayaran? Yo. Deh. Oh, Salmi. Oh. Kau bayaran ah. Kuah. Kau bayaran kau mah. Kuah. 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 Makan lah tu. Makan lah. Jan lari, jan lari. Tanang siko. Tanang siko. Tentu baru ada. Dia tanang siko lo. Bos, bos bagarah ya, bangkak ya. Ha, tu. Dulu. Ha. Nah, gitar tu dari kami lai. Tu apa? Cukup lagu dong. Bos. Pitih, pitih. Dia tak kau gitar. Pitih, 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 mana pitih? Ah, pitih terus. Pitih. Ah, pitih lah. Pitih. Nah, ada lah, Bos. Pitih. Pitih, Bos. Ah, ni cabut, cabut lai, cabut lai. Cuba, cuba depan Salmi, Pak. Cabut, cabut lai. Dia lagi panik kini rumah. Balai, balai. Iyo. Gitar nan ambiak, apo nan ambiak? Wah, nan kanai di Honda kali ko. Baru patang baservis baru. Pasang ka depan, eh. Oh. Aduh. Baim. Ya. Ah, gitar japel ni ambiak urang tu, pado urang tu, ah. Ah, bagus sajo ambiak. Tahu dah, dah ngamen ambiak lai. Ah. Siap, siap, siap urang, eh. Ah, satu rumah deh. Ah, rumah tu, ah. Ah, ujuang tu ya, enggak. Ujuang mah, kau nak nampak urang deh. Ya, tu tunjuk tampek kau tu. Ya, mau manangih di bawah, kau mangapa ni? Eh, itu dong dia. Zero lo, mah. Zero, ah. Buya mandi, Buya Baim mandi sorang sae. Eh, namuah kalau kacai ko tu. Tarik, ah. Capek lah. Ya, ah. Manga dituruik? Gitar ambiak, tolong Pak RT aja. Eh, pai manyusuan Pak RT, Pak RT ka jamban adi tu. Lucu nak kapalo. Gitar ambiak, ah, gitar tu, ah. Kama? Jamban. Mau urang, eh. Betul ya? Tapi lah. Tu aja lah nyo ambiak, eh. Pertamo. Ah. Gitar. Ah, tu? HP. HP. Ni HP lah, Baim. Baik. Oke, tak aduh deh. Tak usah, Pak RT. Tu. Betul, leh. Piti 50.000. 50? Bali genter 150. Piti wak tu 150 tu, bali 50 lah. Itu tingga lagi. Oh, iyo parah. Asli parah. Parah lu baim leh. Ah, apo? Cubo lagu, Bos. Pandai lagu yo. Cubo lo. Jan ambiak urang, eh. Oh. Wah. Pak, bicara ni. 70.000. Manga, Dek? Dek, wak pai mancari duit, wak pai lah. Eh, tunggu, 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 tunggu. Ka pai kama, ka pai kama? Tacik. Eh, tacik, manga tacik? Ha? Manga tacik? Tacik. Nah, ko, ni ko di jalan, ko manga ko? Bako baambiak gitar Baim, HP samo piti, eh. Dek. Ha, bos yang nyuruah tadi mah. Ha. Ko bos apo? Ado di Pak RT, eh, inyo bos awak ni. Ha, bos. Bos, woi. Bos. Ah, dak ado maambiak dek Pak RT. Iko bos awak nyuruah tadi mah. Bapikia sae lah, masuak bos sagadang itu ah. Iyo nyo dari Cik Duang kalua tadi. Ka sinan. Tu apo? Bukti itu gitar. Oh, gitar. Gitar Baim bako baambiak, piti Baim, HP Baim, ciek. HP yang dak bapaket tu. Ah, Pak. HP dak bapaket, ambiak juo. Ih, bos awak nyuruah Pak RT, ndak awak doh. Bos atau Codoy? Codoy ngaku deh lah. Iyo, awak kan disuruah ambiak ah, pangamen tu ah. Awak ndak tahu. Gitar tu. Ah, tu mah piti leh, 50 leh. Ndak ado ambiak piti dek Pak RT. Cap. Geledah, geledah. Ah. Apo namonyo ko? Ini namonyo uang. Apo ko? Iya. Indak ado maambiak dek Pak RT. Apo piti awak tadi? Pak, angku eko nan ado dek awak. Oi, ado piti ang banamo? Ndak ado kan? Aku namo den mah. Wah, Dodi Ilham Fauzi. Ha, Pak. Ha, dipanggil namo Codoy. Ha, Codoy bawah ya. Ha, piti den tu mah, ndak ado piti ang no. Ko piti ang tu namo e, asa namo e? Mansur, si Baim. Baim, ah. Atu baa ko? Ado. Pak RT salasai den, pai lai mangamen den, makan den tu. Ayo tu, ndak ado mintak tarimo kasih, batinggan se Pak RT siko. Tarimo kasih, Pak RT. Ndak bagi ha Pak RT. Ih, jijik leh. Ih. Lah rugi den Pak RT. Den ambiak HP nyo. Ambiak gitar. Aku lah piti nyo pai 50. Pak RT namo e mah ikuik-ikuik paja tu. Itu tahu mau ditunggu manga Pak RT siko ko. Iyo, Pak RT namo e mah ikuik paja tu. Manga Pak RT ikuikan.